Jika kamu mau cari sound effect seperti ini, atau sound effect meme lucu lainnya, tapi masih pakai cara manual cari satu persatu, sini saya kasih tahu tempatnya biar kamu nggak capek cari satu persatu lagi. Halo pejuang YouTube, buat kamu yang suka pakai sound effect meme lucu dan sebagainya, ada video yang kamu upload di sosial media, baik itu di YouTube, Instagram, TikTok, dan sebagainya, kamu wajib tahu situs yang satu ini. Di situs ini disediakan banyak sekali sound effect gratis dari berbagai jenis kategori. Menariknya, kita bisa mendengarkan dulu sound effect-nya gimana sebelum mendownloadnya. Untuk nama situsnya yaitu myinstance.com. Untuk mempreview atau mendengarkan dulu sound effect-nya, silakan diklik saja di salah satu tombol yang ada di sini ya. Dan di bawahnya ada keterangannya. Misalnya saya coba klik yang ini. Nah, seperti itulah contohnya. Kita bisa mendengarkan dulu sebelum mendownloadnya. Coba yang ini. Kerja, pokoknya kerja, nggak tahu kerja apa aja. Nah, silakan dicari saja untuk sound effect apa yang ingin kamu download. Di sini kita juga bisa menggunakan menu kategori yang ada di atas sini untuk mencarinya. Nah, di sini ada kategori anime, games, memes, movie, dan sebagainya ya. Saya coba yang viral di sini. Misalnya yang ini ya, saya coba dengarkan. Nah, untuk mendownloadnya di sini, silahkan diklik di namanya yang ada di sini ya. Oke. Kemudian di sini kita bisa mendengarkan ulang dengan cara mengklik tombolnya di sini. Untuk mendownloadnya, langsung kita klik download MP3 yang ada di sini. Jika muncul notif ataupun pop-up download dari IDN, silahkan diklik start download. Dan apabila kamu menggunakan HP saat mendownloadnya, tentu saja bisa juga, sekalipun tidak ada IDN. Oke, saya klik start download. Nah, jika untuk sound effect-nya sudah berhasil di-download dan disimpan di perangkat kita, baik itu laptop, komputer, dan sebagainya, maka kita sudah bisa menggunakannya untuk bahan editing video kita agar videonya semakin menarik. Jadi teman-teman, itulah dia cara untuk mendapatkan sound effect lucu secara gratis di internet tanpa harus cari manual satu persatu, versi channel Pejuang YouTube. Jika kamu suka dengan video ini, bantu subscribe, like, dan aktifkan ikon loncengnya agar apabila ada video terbaru, kamu menjadi yang paling pertama tahu.